хьайн дешнийн могӀанаш лелийна ду. Дуьнен чохь ша йоккхучу ханна дикаллица хан зӀенехкхина йолчу, хьоме ечу дуьненан мех йолчу, шайн бакъдине дӀаяхана йолчу нанах веза лер. Дог ма чӀогӀа лазийкх тахана. Шийла кхаъ схьакхачаро лергийн похӀ эккхаре дерг ма декъа хьуна. Нана тхан хьоменах кхелхина тхан. Цу геннарчу махкара дегӀера са дӀа а къастийна, хьайн махка кхаьчи хьуна. Дог кийра ша карзахъе, делхар ша детталуш. Тхан бӀаьргара оьххи хулда гӀерташ, геннара некъ бахьа шийлачу ирчачу кхаъ тӀекхечира тхуна. Хьо кхелхина. Цу сийлахь волчу АллахӀ Дала гечдойла хьуна. Дала декъалйойла хьо, Дала къинхетам бойла хьох. Ма доккха де ду хӀара ша бӀаьстенан деана. Цхьацца болчарна хазаллица деана, ткъа тхуна массо а заман доьхна даьржина деана. Цкъа а йицлур йоцу бӀаьсте ю-кх хӀара. Нисса 8 шо хьалха тхан хьоме нана йигира хьо АллахӀ Дала шена дӀа. Тхуна чул а ма чӀогӀа дукха яьзна хилла-кх хьо цунна. Тахана ма чӀогӀа оьшура тхуна тхо керта дехкича тхайн хьоме нана дуьхьал йолуш, цуьнан хаза хьехарш, цуьнан хаза къамелаш. Амма кхин хир дац и къамелаш, хир дац, кхин хаза хьехарш хир дац. Кхин нанас кечйина кхачалла хир бац. АллахӀ Дала гечдойла хьуна тхан хьоме нана.